Bem-vindos a podcast Fidju Fiticera. Pa quem ka conxe, nha nome é Karen Pacheco, nhos ta txan na Insta como arroba eu Karen Pacheco, arroba Fidju Fiticera. Ami é badia di praia, fidju di mãe cubana, pai di Santo Anton, carioca di alma e mãe di dos gatas. N sta li pa nu fala di asuntus ki é txeu tabu na nos sosiedadi kabuverdianu, tudu ki ta envolvi rasa, jéneru, seksualidadi, klasi, sentimentus, rilasionamentus i alguns fofokinhas pesoais. Nhos fika li pa más un epizódiu. E aí pesoal, minis forti N tinha sodadi nhos. Nhos diskulpa-m es sumisu, ma N ka konsigi faze epizódiu. Ti dja N perde se era di simana pasadu, mas enfin N odja ma últimu ki N poi foi dia 30, nton dja pasa 3 simana. N xinti txeu falta, inkluzivi oji na kaminhu, né, N sa ta fazeba kónpra i tal, na kaminhu N sa si, kredu, fórti N tene vontadi di grava, mas enfin, koreria di final di anu, N ka konsigi grava antis, aí simana pasadu inrola, inkluzivi es simana N sta di resguardu, N divia sta ketinhu i tal, ma kel é trabadju, nton N ka ten mutu di faze, ka ta da pa N fika más un simana sen É, grava podcast, então aqui estou eu, morrendo de saudade e N ta spera ma nhos konsigi obi episódio número 14, ki naquele episódio lá N promete, N fase, N anota na nhos frente, minis, próximo episódio sta ben ser sobre ong di omi, xa-m pô-l asi, né, na nos bom crioulo também, ong di macho, beleza? Es meste sta num paz tranquilo, ami li bo ta pensa, eita Karen, será ki bu ka ta fala di otu assunto, kuza más tranquilo? Bu ka ta mexe tantu ku kabésa i tudu más. Mas enfin, né? Promesa é dívida, nton fla non, N ta ben fala sobri kel-li. Minis, sima dja N komenta li otus vês, é, tudu témas i i kistons ki N ta traze pa li é kuzas ki dja N vive ô kuzas ki dja N prende ki di sérta fórma N ta krê pasa pa nhos, sima nu ta obi di algen, né, spirienti ô di algen más grandi, enfin, N sa ta faze kel mésmu movimentu li. I nhos pode sta sertu ma tudu kuzas ki N ta poi pa fora e ta sirvi pa mi tanbe, né? Ô ki N inda N sa ta prende ô ki N sa ta ben prende ô ki dja N prende. Enfin. Nton oji ki sa ta ben li é kel Karen, kel tia Karen, tipu si, ta ben fala des tema ki é di ongi di omi, né? Nos vísiu di kre rezolve vida di otu omi, di kre pô-l pa riba, di kre faze, kre kontise. Nton Karen ki sa ta fala oji é un Karen ki dja prende txeu ma nu ka meste da tudu di nos pa nu resebe algu di otu algen. I talvês au longu di epizódiu kuza ben faze más más sentidu, né? Nton dja N prende txeu através di dór, né? Ma nu ka meste rezolve vida di otu ómi, ma nu ka meste ser ses terapeuta, nu ka meste ser ses coach, nu ka meste ser, sei lá, ses musa inspiradora di vida fitness du karalhu a 4, nu ka meste faze nada di kela pa nu resebe amor en troka. Nton, óra ki nu sta pa nu resebe algun kuza, é di forma natural, é di forma ki ka ta disgasta-nu, N ta kridita txeu na kel-la i N ta kridita ma é na un fórma di parseria i non di nos ta doa 210 pur sentu di nos enkuantu kuzê ki ta fika pa otu algen pa doa pa nos. Pa alén di N sa ta faze un epizódiu undi ki ah nu sa ta ben skulaxa ómi mésmu, ah ka bu faze kel-li, ka bu faze kel-la, N krê traze acho ki más pa lugar di nu konsientiza di nu kebra sertus padron, ka simé? Pamodi anos mudjer desdi senpri nu inxinadu a kuida di otu algen. Mesmu ki senpri bu tevi algen pa anpara-u, pa kuida di bo, ô ki senpri bu tevi algen ki bu podia konta ku el, senpri nu inxinadu a kuida di otu algen, ka simé? I prinsipalmenti ómi. Nton, nos mundu, nos vida ta jira en tornu di ómi. Ka bu poi bu kabelu si pamodi ómi ka gosta, ka bu bisti si pamodi ómi ka gosta, ka bu fala altu, ka bu ri altu pamodi bu ta fika feiu mudjer faze kel-la. Ma pamodi ki ta fika feiu mudjer faze kel-la? Pamodi ómi ka gosta. Nton, tudu nos vida, nos vida pamodi nu ta vive na un sosiedadi patriarkal el ta jira en tornu di ómi, en tornu di faze ómi Filis é tudu em prol di ses ben-estar, di ses saúdi mental, di ses felisidadi, di ses meta, di ses objetivu. Nton, ka tinha komu nos nu sai diferenti di nu trabadja pa nu faze pa es fika dretu, né? Inkluzivi, né, N ka sa si nhos sa ta konpanha es movimentu ki sa ta ben di volta, ki é un kuza más konservador, até mesmu di minis más novu. Ades N sa ta oiá es diskuson la na na Twitter modi ki sa ta surji txeu vídius di mininas novas di 20 i poku anu. Ta faze vídiu di ah, N labanta 5 óra palmanhan pa N faze pon déntu nha kaza pa nen nha namoradu, nha maridu, enfin. É, i tudu na kel kuza né di esposa troféu, uma loucura. Kel-la nu ta odja txeu konteúdus di da bu ómi suporti ki el meste déntu kaza pa el pode sai, pa el ba ganha dinheru, pa el ba faze kel-li, pa el ba faze kel-la, pamodi ami N krê ser un mudjer troféu, não sei o quê, pa N fika na kaza, pa kuida di fidju, enfin. Nton, ker dizer, né, mudjeris pa txeu anus ta luta pa se pa nos própri independência e kada un dentu se própri kontestu, independenti di si bo bu sonhu di vida, si bu objetivu di vida é fika na kaza, é ten un família, enfin, kela na verdadi poku inporta pamodi bu ten bu livri arbitriu pa bu skodje kuzê ki bu krê, ma txeu bes kel skolha la é ka bo ki faze, é sistéma ki faze, ma kela talvês nu ta dexa dja pa un otu epizódiu pamodi sinon nu ta ben fika txeu ténpu li. Nton óra ki nu ta odja ta kriadu txeu tipus di konteúdu asi ta stimula-u a di fatu ser un ongi di omi, tanbe nu ten pa kel otu ladu pesoas ta konsientiza mudjeris a kebra kel padron li ki so ta maltrata-nu, ne? Inda más na mumentu ki tantu nu ta fala di saúdi mental. Ago fla-m, abo desdi nova, N ka sa ta nen txiga na parti di di kazamentu, ka simé? Si pesoa senpri ta instigou a da kel ki bu ten di midjor pa bu omi, faze-l di tudu, ser se apoiu, ser algen ki ta prokura pa e fala, pamodi nhos sabe omi ten difikuldadi, mi nhas é tudu kel-li entri aspas tá, kazu ka tinha fikadu klaru, pamodi nhos sabe ma omi ten difikuldadi na fala, el ku ses amigu es ka ta fala, nton ser abo é es pesoa ki sa ba sta la pa el i pa inspira-l i pa não sei o quê i não sei ke lá. Aí N ta pergunta-u, kenha ki sa ta ba ser es pesoa la pa bo? Daí, né, nos mudjer nu ta podu mil pézu riba kósta, né? Nton, nu ten ki ta ser midjór na absolutamenti tudu kuza ki nu ta faze. Si bu ta trabadja fóra kaza, bu ten ki ta ser midjór na kel ki bu ta faze. Si bu ta trabadja na kaza, né? I déntu kaza bu ten ki ta ser kel midjór ki ta pripara kumida, bu ten ki ta ser midjór mai du mundu sen opson pa era, bu ten ki ta ser midjór spoza, midjór namorada, i midjór na kama, i midjór fóra del, enfin, é mil kuza. I aí pa faze tudu kel-la, sosiedadi nunka ka ta fla-u ma bo bu pode ten un ómi pa bu konta ku el. Kuzê ki bu ten ki ta faze é tra é kóre tras di un terapia, kóre tras di nutrisionista, kóre tras di un personal ô sei la ba pa jináziu pamodi inda riba di tudu kel-li bu ten ki ta sta en fórma pamodi ómi ka sta ta ba krê-u si bu ka sta en fórma né. Mil profisional bu ten ki ta trabadja na bo di mil fórma inda pa bu trabadja riba di bu parseru pamodi bu krê pa es ser se midjór verson pa es sta di bu ladu. Sendu ki na verdadi é ka nada sobri isu, é sinplismenti pa el ser se midjór verson, sinplismenti pa ser. Até purkê normalmenti dipôs di tudu ki el faze, faze li ki dja faze. Dja nu sabe né un final muitu komun é sinplismenti el ta ba ser se midjór verson ku otu algen ki ka sa ta nen faze tudu kel sforsu la ku el. N ta pergunta-u pamodi ki nu ten ki ta ser kel algen li? Ah, pamodi ki nu ten ki ta ser terapeuta, nutrisionista, kuzinhera, coach, ah, Terapeuta di novu pamodi ai nossa no dexa-l ben dizabafa dexa txeu fla-l labanta autostima no bo é midjor omi ki izisti pamodi N ten ki ta da-l tudu forsa pa el bai la fora pa el faze dinheru pamodi ki N ten ki ta ser kel algen la pa el poxa karen ma na un relasionamentu nton mudjer ka sa ta ba da se omi forsa na un relasionamentu Ami N ta akredita ma ten ki izisti parseria, troka. Parseria é ka sobrekarga di funson, parseria é ka nha omi tra-m di terapeuta, e ta dizabafa ku mi sin, komu kalker pesoa ki ki nu ten un relasionamentu, mi ku nhas amigas, amigus, nha mai, nha pai, enfin, nu ta dizabafa, nu ta fala, ma mi N ta faze nha terapia. Nton, N meste pa sin, pa e trabadja ses kiston, pa e ba faze se se terapia, pamodi ami N ka pode rezolve-l se vida. Se e ten un prubléma ku autostima, né? Pa traze até un bokadinhu di epizódiu númeru 14, ki éra sobri red flag, i na kel epizódiu la N fala un bokadinhu sobri ómis inseguru, autostima, etc. Si e ten un prubléma ku se autostima, é ka mi. Mi é ka pesoa ki sa ba rezolve-l kel prubléma la. Kel-li é un prubléma ki el ten ki ta rezolve na terapia. É ka nen ses amigu ki sta ba rezolve-l el. Kel-li é un kiston ki é di sel. I, i autostima, né? Acho ki foi primeru episódiu ki N, ki N faze. Autostima bu ka ta rezolve ku un korti di kabelu, é ka tatuaji, é ka fika é saradu, nada di kel-la ka sta ba rezolve bu autostima. Kel-li é kaska ki bu sta ta konstrui. Autostima é déntu pa fóra. Nton, é un kiston. Terapêutiku. Si bu ten otus kiston, kiston di trabadju, falta di dinheru, nu sei ke i tal, tanbe é ka mi ki pode rizolveu el. Kel é un kiston ki bo bu ten ki ta rizolve. Nton, nu ten ki ta para di sobrekarega mudjer ki dja ten mil funson pa faze, ka sima inda más ora ki é mai, inda pa bu ba sobrekarega-l ku bus kiston ki bu ten. I di novu, kel-la ka signifika ma bu ka pode ten parseria, ka signifika ma nhos ka pode konversa, ma nhos ka pode ser amigu di kunpanheru. Pelu kontráriu, mi N ta atxa ma, N sa ta ripiti tantu parseria li, né? Ma N ta atxa ma é di kes kuzas más inportanti na un rilasionamentu, amizadi, parseria, kunplisidadi, risiprosidadi, rispetu, tudu kel-la ta entra na meiu. Ma kel-la ka signifika sobrekarega un mudjer ku tudu kes funson la. I anos, kal ki é nos papel déntu di kel-li? Nos papel é kebra kes tipu di padron li ki nu ten désdi sénpri i ka é fásil. Ah, nhos sa ta oian ta papia li, super inpoderada, etc i tal, má si nhos pergunta-m, minis, sima N fla na inísiu, mi N ta fala txeu di akordu ku nhas spiriénsia i mi di anu pasadu pa li N ten stadu ta N ten N ten viradu un xavi inkrivel ki é sei la acho ki dipôs di sufri tantu na relasionamentu tantu di poi nha kabésa pa baxu tantu di aseita migalha mésmu kandu N sa ta txama N ka sta seita né nau pamodi gósi N ka ta seita más migalha N sa ta seitaba migalha ainda asin di otus forma ka sima é ka ripitidu padrons más antigu ma inda N sa ta seita. Nton, sensason é ki é é ki N ten é ki N tive ki sufri txeu até N prende a gosta di nha kabésa i di nha i da nha kabésa dividu valor. I un grandi paréntisis li, N ka sa ta romantiza sufrimentu, N ka sa ta romantiza tudu ansiedadi ki N pasa i tudu kasábi ki N pasa, ma di fatu N tive ki pasa pa tudu kel-la pa N da nha kabésa dividu valor I di N fla si, Kara, kalma si, kel-li ka sta ta sirbi-m más. Kel tipu di kuza li N ka N ka pode kontinua ta faze. Nton, até mésmu si pa N kontestualiza pa nhos odja ma mésmu é kuzas ki pode kontise mésmu óra ki dja nu nu sta, sei la, terapeutizadas i konsienti di nos kabésa, konsienti di kuzas ki inda ta kontise, ma mésmu asin kel-la ka ta livra-u di bu pasa pa el, inda más si inda bu sta ta ripiti kes padron la di forma diferenti. Xa-m poi nhos li un izénplu, né? É, ten algen ki ta traumatiza-u ki bu ta fika si, Pora, pa ke ki N ba sai ku kel môs la? Pa ke ki N ba da-l xansi di N relasiona ku el? El faze-m monti mérda i etsétera i tal. I des pesoa ki N sta fala en spisífiku, É izatamenti isu, né? Faze un txeu merda, é, é pasa-m kuzas di, di, é vive ku mi un stória, né, di un forma, sima ki é kria algun kuza i na final é ka kria era nada, nton N panha grandi amor. Ma tanbe N ta pensa na nha kabesa na tudu kes rolê li, ki ka é ta kulpabiliza-m ô ta pô-m nun lugar di, pora ma bo é bura i tal, tanbe kulpadu é bo. Ka di kel-la ma di N tive ki labanta pa N ser ami pesoa ki ta skodje kuzê ki ta kontise ku nha vida, ami ki ta skodje kal ki é kaminhu ki N ta sigi, mi ki ta skodje kenha ki N krê pa entra na nha vida ô nau. I ami nunka N foi perfil di mudjer di krê faze txeu kuzas pa ómi, né, pamodi N sabe ma ten mudjeris ki é más di tipu, ai, xa-m djuda-l li, xa-m da-l dinheru, xa-m faze kel-li. Ami nunka pega-m pa kel ladu la, né, kel kuza di ser mai di ómi. Porém, ainda asin era mai di ómi, ongi di ómi, ongi di matxu, nun sintidu sentimental. Nton, N ta oiaba figuras É kes ómi ku un pasarinhu ku kaza kebradu i kel-la ta atraiba mi di sérta fórma pamodi es tanbê es ta klaru ki tipu asi es tanbê es ta txigaba na mi di un jetu di poxa mutu obrigada i tal i konserteza kel-la ta mexe ku égu di kalker algen mésmu ki bu ka da kónta ma é kel-la ki sta ta kontise ma nos égu é foda nton N ta odjaba nha kabésa komu un salvadora bu sa ta intende. Tipo, ai poxa, nunka ningen trata-m asi, bo é primeru algen ki N sta relasiona, ki nu ten kel troka li inkrivel i diferenti, ai poxa bu djuda-m pasa pa kel situason li, babababa. Nton mésmu ki ka éra un kuza ki N tinha pensadu na faze, ma N ta kaba pa faze. Nton N ta kaba pa seba ong total, ah. Nen ka so mai no, ami era un ong. Nton era labanta autostima pamodi poxa es sta es sai di se relasionamentu, poxa é traidu, é ka sta xinti dretu, poxa tadinhu, ai xa na-l dika pa e faze kel-li pa e faze kel-la, ai xa N aprizental nha nutri, xa N né, ai xa na-l dika di modi ki el ta kume, no se ke, i ta li senpri na kel kuza di autostima, ka simé? Fala ku el ku kuidadu pamodi pode ser el pode xinti ma el sta ta manipuladu i poxa mi N ka sta ta manipula-l i ka éra u kazu di fatu ma tipu sénpri ta anda riba di ovu pizandu en ovus pamodi koitadu ne nunka el resebe amor ki tantu el merese pamodi el é un pesoa inkrivel. I aí na kel pontu la nha aprendizadu dipôs di txeu ténpu foi nunka más N sa ben ser ong di ningen. Ami si N sta ba ama un algen, é óbviu ki N sta ta ba ama-l ku kel ki mi N gosta di resebe. Mi N sta ba oferese kel ki mi N ten di midjór. I kel-la ta konversa ku kuzas ki mi N krê resebe tanbê. Até aí tudu ben, di N da nha midjór, di N ser un pesoa karinhoza, mi N sta ba ser kel ki mi N é ku bo. Ok? Agora, toma pa mi bu dor, bu dor di kornu, bu dor di autoestima ki sta la txon, bu dor di bu kre faze un novu verson di bo, etc i tal, kela ka ta kabe a mi. Kela ka ka ta kabe a mi mesmu, kela é ku bo, kela é un prublema ki bo bu ten. I ainda más oji, di forma friu N ta fla, ka éra nen pa nu sta ta relasionaba na mumentu di vida ki es staba. Má óbviu ki N prifiri da atenson na kel párti ki éra más Disney, né, ki tevi bastanti pamodi e oferese-m txeu kuza. Bu sa ta intende? Má nton, ami mésmu ki N ka sta sienti ma, ah, N sa ta faze-l kel-li, N sa ta faze kel-la, N sa ta fazeba tudu pa el. Tantu é ki é izatamenti kel-la ki el krê di mi. Pamodi ómis ta faze kel-la. Minis, nhos diskulpa-m si nhos tene nhos rilasionamentu sta lindu i tal, N sabe ma tudu kazu é ka si. Má óra ki es krê uza-nu apénas pa es sta na un situason midjór, inda más un kornu, né, ki bu ta sai, bu sta ta sai gósi ku un mudjer ki é más nova, bunita, gata, ta txoma atenson, ta fala dretu, ta isu, ta kilu. Karalhu! É mi ki ka sta valorizá nha kabésa pa N oi tudu ki mi N sa ta daba pa el pa N fase kalma si, kalma si. Pamodi ki N sa ta da-l tudu kel-li? El tinha un planu, el tinha un planu, mésmu ki ka foi un planu skritu na papel, né, xa-m skrebe li un word i tal, ma é un planu mésmu ki na se inkonsienti. I foi kel-la ki kontise, kandu el suga tudu kel ki tinha di midjór di mi, a i mi kandu N da tudu ki N tinha pa el, kuzê ki ta restá pa mi? Kuzê ki ta sobrá pa mi? Nhas autokuidadu, kuzas ki N ta fazeba pa mi, minis, kumesa ta dikai, N kumesa ka ta foka tantu na mi, N kumesa ta fika ansioza pamodi pamodi N bira ta rispira dimás kel rilasionamentu, né? Pamodi kel rilason la bira un projetu pa mi, e tinha ki da sértu, e tinha ki ta daba sértu pamodi trabadju di ong ki N sa ta fazeba, mi N tinha ta ten algun ritornu, bu sa ta intende? Pa asumi-m, pa faze kel-li, pa faze kel-la, pa mora djuntu, karalhu a kuatu. Kuzê ki sobra di mi? Nada. Nada ka sobra di mi. N sai konpletamenti sen brilhu. Es es dias até N ba faze un trabadju spiritual i tal, i kel lenbransa li ben na nha kabésa, nau di rilasionamentu en si, ma di komu ki N perde di nha kabésa. Si minis, é ka é ka un kuza nen un poku sábi di lenbra. I N ta atxa ma. Tudu mudjer, nen se un bes na vida dja pasa-l. I pur isu ki N sta li ta tra un epizódiu interu ta fala sobri ongi di ómi, di komu nu ka debe ser kel-la, pamodi nos vida ta jira en tornu di es valida-nu, né? Nu ta faze tudu kel-la pa resebe algu en tróka i ka adianta nhos ben fla-m ma ka é, ah, no, N ta faze-l di korason pamodi N ta faze-l pamodi N gosta i tal. Ka é, ka é, faze pamodi bu gosta, é sen kuida di otu algen, é sen obi kuzê ki ten pa el fla, é é nhos, sima N fla sobri parseria, sobri bu da midjór di bo, bu da tudu kel amor ki bo bu krê resebe, bu da di un fórma natural, ma sen kel foku di N sta ben faze, N sta ben pô-l pa el bira se midjór verson i tal, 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 pamodi nos úniku respósta ki nu krê di kel-la é validason di kel otu ser. I ora ki es ka valida-nu, é sima ki nu perde nos txon, sima ki mundu dja kaba. Nton nos vida ka pode ser sobri isu, pelamor di Deus, ka pode. I mi, alvês, N ta fika ku uns lenbransa, N ta konsigi lenbra di olhar di algen. I N ta lenbra un dia, N sa ta pasaba el kremi na pé. Mutu taurina, né, di kuida i tal, e aí e para, e spia-m ku un olhar ben profundu asi, e spia-m e fla-m, Nunka N tratadu asi. I e sta emosionadu, lagu intxi-l di odju. Mi N ta kridita di fatu ma e xinti kel-la. Nton kuzê ki mi Karen xinti, N xinti un emoson pamodi N oia nel ma N oia kel Karen tanbê ki ténpus atrás nunka tinha risibidu algu asi. I aí e traze un kalma na nha spritu i klaru ki la na fundu é egu ma tanbe era un asi poxa N sta li ta kuida di algen di manera ki mi N ta gosta di ser kuidadu antis. I nha terapeuta dexa-m es es kuza na nha kabesa ki nunka N skese un terapeuta ki dja N teve né e fla-m anos é spedju kara nton ora ki bu bu sta ta lida ku un algen inseguru, ki sta pasa pa tudu kes kuza la, óra ki bu sta ta bu sta ta identifika ku un algen ku un aza kebradu é pamodi bu aza sta kebradu. Nton, na verdadi, bo tudu kel amor i kel kuidadu li ki bu sta ta da-l é algu ki bo bu kria resebeba, ma enbês di bu da pa bu kabésa bu sta ta da pa otu algen. É gatas, nhos durmi ku es informason. Nton, kara si, né, aluga un grandi triplex na nha kabesa y kel-la N ta leba pa restu di nha vida. Pamodi tudu kel enerjia ki N sa ta poba pa el sta sénpri dretu y sénpri midjór y sénpri midjór. Kel-la na fundu tanbê mi N intende ma tinha un kê di péna Bu sa ta intende? Klaru ki N relasiona ku el pamodi N ta adimiraba el, pamodi nu tinha kuzas en komun i tal, até dimás, né? Ma tinha un kê di péna, bu sa ta intende? Nton, na kel mumentu ki el sta ku se odju xeiu di lagu, di meu tanbê kumesa ta fika si, pamodi na verdadi ami N sa ta oiá nha kabésa. Nton na mumentu di kel-la minis, ami meste da kel-la pa nha kabésa. Ami oji, kel stória di ah pamodi pa nu atxa un ómi ki ta kuida di nos, ki ta da-nu tudu kuza i tal. Sinseramenti, nu ten ki ta korda pa vida. Nu ten ki ta da nos kabésa kel-la pamodi ningen más ka sa ta ba da-u. Kel-la ka signifika ma bu ka sta ba atxa un ómi ki ta ama-u ô un ómi ki pode kuida di bo. Ma, tudu kel stória né, ki ki nu sa ta konta, no pamodi mudjer preta nu nu meste atxa un ómi ki ta da-nu kel-la i se inerjia maskulina, nu se ke, nu sa ta disvia di un foku ki é anos nu meste di nos kabésa pa salva nos kabésa. I kel-la ka signifika ma nu ka meste di más ningen na mundu ô ma nu ka meste di ningen pa nu vive. Nu meste sin di nos amizadis. N ta atxa ma ka ten parseria más bunitu, ah, más bunitu i más verdaderu du ki amizadi entri mudjeris, inda más se mudjer preta. Parseria di bu pega pa bu labanta mudjer di txon ora ki ka tene más ningen, ora ki dja perde tudu kuza, inda más dentu di un relasionamentu ka ten algen ki ta salva-u más du ki bu amiga di ladu. Amiga, mai, tudu! Tudu kes parseria la. Nton, sin, nu meste di pesoas pa nu konvive, nu meste djuda kunpanheru, anos nos sô nu ka ta vive. I tanbê, relasionamentu amorozu, lindu! Mininus, vive un relasionamentu romántiku, saudável, é sábi dimás! É mutu sábi bu sabe ma bu ten un algen ki bu pode konta ku el, ki el pode konta ku bo, nhos ten un parseria, nhos ten un amor sábi, nhos ten un tróka sábi, un séksu maravilhozu, tudu kel-la é sábi, minis. Li é ka nun konbersu di ah soltera revoltada nu sei ke i tal so ki nu meste korda pa vida pamo na kel kuza di ah N kre un omi pa pa fazen keli pa e ser ne nha protetor i nu sei ke nu sa ta perde tenpu tras di kes omi la ki mi N ka sabe sinseramenti undi kes sta pamodi e un kuza difisil ne debe es izisti konserteza. Ma na kel ténpu ki nu sta ta perde la, nu ta dexa di odja pa déntu. Odja pa déntu pamodi nhos sabe kuzê ki é midjór du ki atxa un algen pa e faze-u kel-li, pa e da-u tudu kel ki bu meste. É bo bu da bu kabésa tudu kes kuza la ki bu meste. Óra ki bu atxa un algen pa kuida di bo, óra ki bu atxa un algen pa nhos ten kel tróka la, pa nhos ten kel kuidadu, pa bu sabe ma é un ómi ki sin ta proteje-u, é un ómi ki sta la pa defende-u, etsétra, bo dja bu sta tudu prontu. Kel-la é un plus. I ka é bo ku bu dos aza kebradu, ku bu un aza kebradu, ta tenta atxa un algen pa koriji-u, pa konserta-u kel aza la, inkuantu bo tanbe ku bu dos aza kebradu, bu sta la ta tenta konserta di sel. Bu sa ta intende? É kel-la ki txeu kuzas, é kel-la ki ta torna txeu relasons non saudável, na nha ver. Bu sa intende? É dos algen ki ka sta saudável. Dos algen ki sta baradjadu di kabésa ta djunta, mó ki nu krê ten un relasionamentu saudável? Ka ten komu. Nton minis nu odja pa dentu primeru, pamodi primeru ki bu ta sta nun enerjia midjor, ora ki parse un algen ki ka sta ka sta alinhadu na kel ki bu kre, ka sta es sta nun fazi di vida diferenti, bu é primeru algen na ba bu kaminhu. Bu ta fla, Nan, nan, kel-li é txeu trabadju i tal, N ka kre, N ka kre kel-li. É más fásil tanbê bu inkontra un algen, né, un ómi, un mudjer, enfin, ki sta ta vibra na kel enerjia di bo tanbê. Mutu más fásil. Nton, sô ki pa kel-la nu meste oia pa déntu primeru, até pa nu fuji di kes kuza li. I kuzê ki mi N ta konsigi oia na kel Karen di dôs anu atras? Éra un Karen ki staba ku txeu kuza na kabésa, éra un Karen ki staba txeu karenti, N sta ta xintiba txeu mi sô. N tinha pasadu pa txeu kuzas, nton sin, N sta ben pasa nha kabésa es panu li. I na verdadi, mi é ka pasa panu pamodi kuzas é mó es é, é si ki N staba i tudu ben. I N ba kontra ku un algen ki sta más fudidu ki mi. I ok. Ma kuzê ki kontise? Karen staba tras di, ai, un ómi ki ta kuida-m, ki ta faze tal, nton N kria kuzê? Un salvador. N staba tras di un salvador. Sô ki N staba ta prisiza tantu di un salvador ki salvadora foi mi, né? Mi N dadu sin, tevi un bokadinhu di kel ki N sa ta buskaba, un bokadinhu, ma na verdadi ken ki kaba pa faze tudu kel trabadju di ong foi mi, né? Ki foi coach, foi, né, a inspira i tal, n sei ke. I asi, i di kuzê ki adianta-m? Adianta-m di kuzê? Di N fika na merda dipôs? Fika na merda, ma é, é, é i txeu pamodi kuzê ki, ki N da, tipu si karalhu, kara, ué ki pontu ki bu txiga? Nha dias própi N sa ta pensa na kel-li, ah, minis N sta ku tantu kuza faze, ma tantu kuza faze, ki N fla nha terapeuta, N sta sen ténpu di flerta. Alvês N ta entra na aplikativu i tal, ma N ka, N ka tene ténpu. Ta da match N ta perde ténpu, N ka ta konsigi fala i tal. N ta supõe ma si N stivesse ku un algen ki N gosta, N troka fixe, ténpu podia ta parseba un bokadinhu la. Ma simé N ta sta fokadu na nhas kuzas. Nton úniku kuza ki N ta pensa é si, nha genti, si desdi anus atras N sta fokadu na kel ki N ten ki sta fokadu, N ka ta panha amor ku ómi sima N panha. Ka ten ipótisi. Nton, minis, asi, é un kuza ki alvês é klixê, né, pamodi kuzas ki nu ta obi. Labanta, ba laba losa, ba trabadja, ba studa. Juru, é simé. Ka ker dizer ma bu ka sta ba sufri di amoris ô ma bu ka sta ba ten ténpu di sai ô di diskuti. Sa bai ma bu tene un prioridadi ki txoma bu kabésa. Nton, óra ki N ta fla ma N sta na nha auji di autostima i di konekson ku mi mésmu é pamodi N inkontra nha kabésa i mininas sénpri ki N sta na nhas orason, na nhas agradisimentu i na pidi, un di kes kuza ki más N ta pidi é pa nunka más N ka perde nha kabésa sima dja N perde, pa nunka más kel-la ka kontise ku mi i N ta dizeja di fundu nha korason pa ka kontise ku nhos. Nton, óra ki da-u kel briu na. Na kel kuza, pa bu ba ser ongi di omi, pa bu ba, pamodi un ten ki ta faze pa e da sertu na vida, não sei ke, panha tudu kel enerjia la, poi riba bo. I si bu sta ku un omi ki merese bu troka, ki merese bu parseria, bus konsedju, não sei ke i tal, i un relasionamentu, bu ta faze-l, ma bu ta faze-l di un lugar trankuilu. É ka bu mison, é ka bu trabadju, é ka bu mison na tera. Si e tene prubléma e ta ranja terapeuta, si e kre foka na kes kuze, jináziu e ta ranja personal, si e kre foka na alimentason e ta ranja se nutrisionista, e ta faze se kumida, e ta ranja se nutrisionista, ma é ka bo ki ten ki ta faze-l. I é pa nu prende nos limiti. Limiti é kel-li é se prubléma, kel-li é nha prubléma. Pamodi na final, óra ki da uma grandi merda, bu ta fla, pora, pa ke ki N perde, ki N gasta nha enerjia, tudu nha enerjia ta faze, ta kontise ku kel algen la. Enfin, falei bastanti, N pensa ma oji éra más rápidu, nunka é, né? Inês, ka nhos skese di da kel like, komenta, partilha. N ten stadu ta pui reels la na Instagram, li na YouTube tanbe ten shorts, enfin, nhos manda pa algen ki nhos atxa ma ta gosta di obi kel-li. Nhos fika avontadi tanbe pa da-m fala la na Insta, aroba eukarinpacheco, aroba fidjufitiseira, pa manda áudius, pa nu fala, nhos da nhos opinion, enfin. É isu, minis. Beju grandi, nhos fika dretu.